Maymunlar, bugün buraya için hangi yeğeninin gümüş sırtı kazanmayı hak ettiğini görmek için toplandık. Maymun mu yoksa kimi kandırıyoruz? Ted kazanacak. George sana inanıyor maymun. Maymun ol en iyi. Maymun George'u eğitti. Şimdi de George maymunu eğitti. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu... Ted, maymun, bana nasıl kandırabildiğinizi gösterin. Excelsior! Ted kazandı. İkinci meydan okuma. Beni en maymun hücumunuzla etkileyin. Tamam. İşte gidiyoruz. Ted kazandı. Şimdi son meydan okumaya geldik. Göz korkutma. Bakalım sen ne yapacaksın kanka? Aha. Ted kazandı. Bu demektir ki gümüş sırt Ted'in. Evet, ihtişamıma bakın. George üzgün maymun ama... Aynen dediğim gibi kanka. Senden maymun falan olmaz. Unut gitsin kanka. Bu gümüş sırt gerçek maymuna ait. Gerçek maymun benim. Gümüş sırt bana ait. Aa! Gergeden. Ben bunu yapmak istememiştim. Gergedan seni. Ben geliyorum Mitch amca. Au!